Halo minasan, selamat pagi, siang, sore, malam. Apa kabar? Minasan, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa. O genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 27 Oktober nanti. 今回は今度の日曜日、10月27日に行うジャパネシアのオンライン交流会発表会について説明します。Kali ini acaranya akan diadakan dari jam 7 malam waktu Indonesia atau jam 9 malam waktu Jepang ya. 今回は日本時間、午後9時から、またはインドネシア時間午後7時から開催いたします。夜ですね。はい。この日ですね、10月27日に、バリ島でオフライン交流会を行う予定ですけれども、そのバリのオフライン交流会に行けない皆さんのために、このオンライン交流会もやりたいと思います。よろしくお願いします。Pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. Zoom-nya dulu, minasan. まずはインドネシアの参加者の、Zoom の名前の形式について説明します。Untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang ada di display ini. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grup, garis bawah, lalu nama minasang. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama yang lengkap ya. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Minasang bisa tuliskan akun media sosial setelah nama. Contohnya seperti yang ada di display ini. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M besar di bagian awal format nama seperti contoh yang ada. 次に日本の参加者の名前の接点についてです。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれています。オブサーバー、日本語のみ話す参加者、初心者の参加者、最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は、名前の前に O という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は、基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして、日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に、初心者の参加者ですけれども、初心者の方は、名前の前に章というローマ字を書いてからアンダーバー、そして名前です。最後にインドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。それから SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いても OK です。Selanjutnya adalah alur kegiatan. Kurang lebih alurnya seperti yang ada di display ini. Ada pembukaan, terus ada sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, dan sesi evaluasi sebentar dan penutup. Di sesi evaluasi saya berharap peserta bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini ya. Misalnya awalnya merasa seperti apa, terus setelah ikut ternyata begini dan sebagainya. 次に交流会の流れです。流れはだいたいこんな感じですね。オープニングがあって、その後発表会があります。そして、グループディスカッションがあります。その後、ディスカッション結果発表があって、反省会をやってから終了となります。反省会の時にぜひ皆さんにイベントに参加した時のなんかこう感じたこととか思ったことをぜひ教えていただきたいと思います。そして発表会について説明します。
発表したい方がいらしたらですね、ぜひ声をおかけください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜても OK です。何でも OK。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。短めの発表で OK です。だいたい7分ぐらいで大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の皆さんは Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。何でもいいです。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi. Kalau ada yang mau presentasi, minasan bisa menghubungi saya atau bisa juga waktu daftar ya, mengisi formulir bisa menyampaikan di situ. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa Jepang boleh, mau pakai bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh, apa aja boleh. Asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, Jepang gitu ya, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, minasan ya, sekitar 7 menit itu udah cukup ya. Ayo, coba minasan, kalau mau coba presentasi, silakan hubungi saya. Oke. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya, minasan. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room akan ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に、交流会についてですけれども、この交流会の時にですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各ブレイクアウトルームにモデレーターさんがいます。で、モデレーターと参加者はインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加するのは日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい。次にグループディスカッションの、時の話題ですけれども、今回も、6つ用意しました。まず簡単な自己紹介をお願いします。そして、趣味の話です。趣味は何ですかと。で、なぜその趣味を始めたのかっていう話をしてください。そして、なぜインドネシア語または日本語を勉強していますかという質問に答えてください。で、次の、話題ですけれども、愛すると愛される、どっちがいいと思いますか？その理由もぜひ教えてください。そしてインドネシア、日本に行ったらやってみたいことは何ですかという話題です。で、最後に鳥のように飛べたら皆さんどこに行って飛びますか？その目的地で何をしますかという話題です。ぜひ話してください。Oke, lalu berikutnya ini adalah tema pembicaraan kita di diskusi kelompok kali ini. Seperti biasa kami siapkan ada 6 tema minasan. Yang pertama adalah tolong perkenalkan diri secara singkat. Terus selanjutnya adalah pembicaraan mengenai hobi minasan ya, hobinya apa, terus kenapa memulai hobi tersebut ya. Terus tema selanjutnya adalah kenapa belajar bahasa Jepang ya, atau kenapa belajar bahasa Indonesia gitu ya. Kalau untuk minasan yang orang Indonesia, minasan bisa cerita kenapa belajar bahasa Jepang ya. Terus tema selanjutnya adalah mana yang lebih baik, mencintai atau dicintai. Terus minasan silakan bisa cerita alasannya juga. Terus tema selanjutnya adalah apa yang ingin minasan coba kalau pergi ke Jepang minasan ya. Terus yang terakhir, kalau minasan bisa terbang seperti burung, minasan mau terbang kemana dan di tempat itu minasan mau ngapain ya. Baik. Walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut. Terus silakan minasan bisa bicara dari tema yang diminati. Kemudian diingatkan sekali lagi, minasan boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas ya minasan. Kalau ada yang tidak bisa ikutan ngobrol atau diam gitu ya, coba ajak ngobrol minasan ya. Terus kalau mau ngobrol di luar topik itu juga nggak apa-apa. Ya, jadi topik
pembicaraan yang tadi saya sebutkan ada 6, itu sifatnya hanya referensi saja minasan ya. Kalau ada yang minasan mau tanyakan ke orang Jepang atau ke teman orang Indonesia yang lain, silakan boleh ya. Jadi tidak mengikat ya tema-tema yang 6 tadi ya, bebas saja. はい、先ほどたくさんの話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はないです。興味のあるテーマから話しても OK です。また、繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語、または日本語でも構いません。ご自由にどうぞ、話してください。そして、会話についていけない人がいたら話を振ってみてください。また、別のテーマで話したいときは、どうぞご自由に話してください。先ほど説明した6つの、テーマはあくまでも参考ということで見てください。参考です。はい、インドネシア人に別のことを聞きたいときはどうぞ聞いてください。はい。次に交流会の時に、交流会の後にですね、ディスカッション、結果発表があります。グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。発表の内容はディスカッションの、内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語で発表しても OK です。時間があまりないので短めで OK です。簡単なものでいいです。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi minasan. Minasan silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasan diskusi kelompok ya di breakout room. Terus isi presentasinya adalah rangkuman sederhana saja dari diskusi ya. Bisa pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang. Sederhana aja minasan karena waktunya juga nggak banyak. はい、発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介します。その後、ディスカッション結果を発表します。内容は例えば日本とインドネシアの小学校の違いはこことこことここです。そして日本とインドネシアのテレビ番組の違いはこういうところとこのようなところですという感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya adalah kalau minasan bingung ya bagaimana nih presentasinya. Nah, urutannya gini. Pertama, kenalin diri dulu ya. Nama saya siapa. Terus kenalkan nama anggota timnya minasan ya. Di kelompok saya ada siapa saja. Lalu setelah itu silakan presentasikan hasil diskusinya. Untuk isi presentasinya yang gampang aja minasan ya. Misalnya perbedaan sekolah dasar di Jepang dan Indonesia itu A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia itu adalah bagian ini dan bagian itu. Itu aja minasan ya, yang gampang saja. Oke. Kemudian untuk sesi evaluasi ya, waktunya nggak banyak sih minasan ya, sekitar 15 menit ya. Minasan pada saat sesi itu bisa cerita kendala apa yang dialami ya. Bagian yang susah, bagian yang tidak dipahami ya silakan binasang bisa ceritakan secara bebas ya. で、反省会なんですけれども、15分ぐらいでやります。その時に皆さんにぜひ直面した課題とか問題とかについて話していただきたいと思います。難しかったなとかそういうところ、ここを理解できなかったな、そういうのがあったらですね、ぜひ自由に話してください。勉強になります。両方のために勉強になります。はい。Oke, jadi itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini ya. Kalau ada yang belum jelas silakan bisa menghubungi saya atau menulis komentar di kolom komentar ya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar dan bisa buat network minasan ya. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu gitu ya. Terus kalau minasan punya rasa khawatir gitu ya, belum bisa banyak ngobrol ya dalam bahasa asing ya, memang bicara dalam bahasa asing itu susah minasan ya, karena perlu banyak pengetahuan, nggak cukup hanya pengetahuan bahasa saja ya. Jadi kalau minasan merasa belum bisa banyak ngobrol ya nggak apa-apa. Yang penting minasan udah bisa ikut acara ini aja udah
OK banget,皆さん。Semangat ya。はい。説明は以上ですけれども、何か不明点がありましたら、ご連絡ください。コメント欄に何か書いてもいいです。このイベントで参加者の皆さんは、一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。この後ですね、このイベントの後ですね、友達になったり、実際にやったりできたらもう最高ですね。また、インドネシア語をまだうまく話せないという方がいらしたらですね、もう大丈夫です。ご安心ください。もう外国語で話すっていうのは、ただ、言葉の知識だけじゃなくて、いろんな知識が必要ですので、今回そんなに話せないなと思ったら、もう、どんまい。大丈夫です。このイベントに参加するだけでも素晴らしいことだと思いますので、ぜひ皆さん一緒に頑張りましょう。